Haray no mi wiiri non, ko ko woni e feƴƴude fewndo Lagine no maapini. Ɗum ɗo hino haani ka en foppo finen, annditen goɗɗo goo arata sanzana en ɗum ɗo. Miɗo hawni moƴƴa, miɗo sumi yi'ugol ngol. Ɓee ɗoo ɓe waraama han jooni hiɗen habbi yo taw ko nguu laamu wallata en. E Pulal ɓe innay si ñaamoowo woni ñawndoowo ɓiɓɓe wuurata. Fewno yimɓe ɓe wuurata. Haray miɗo torii on yo faamu moƴƴa ko ko wonɗen yewtude ɗoo, naa fii amen menen ga. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, mi wiiri on non. Meɗen mari sécurité sengo ka men woni ga. Meɗen mari minimum on. Kono est-ce que o sécurité men on mari o minimum ɗo ino nafa si tawi ono wontirɓe Lagine ɓen on hisa? Est-ce que fewndo hannde ɗoo ni, siɓɓe ɓe marɗen fof Lagine enen wonɓe ɓen extérieur ɗoo, ko tawata ɓe hisa? Est-ce que haray ɗen welti? Est-ce que eɗen waawi ñaamude ɓernde men waalo? Waawata. Donc, accee finon faamon naa fii amen. Ko ko wonɗen e yewtude ɗoo, on sikkay haray nanndi menen meɗen ari njulagol ka réseaux sociaux ji ɗoo. Ma si ko ngaray nanndi menen men faalaaka e leydi ndin ɓuttu. Ko ɗum waɗi si men ara ɗon men wowla ko men woni e wowlde ɗoo. Kono non, naa fii ɗum. Ñande non yaltuɗo yawɗon hay si ko Sénégal, ko nden ñande anndoton jaka Lagine no e derrière, jaka Lagine hina e fus woni. Ko nden ñande anndoton combien de fois Lagine ko adii sakkiti. Annditen non duuɓi 66 heɓuɗen indépendance. Ko ene woni e tourninde leydi ndi. Si min mi enen onon wonɓe e wowlude ka haala kam woni e wowlude ɗo. Mais ko onon hannde ɓura waɗeede, ɓen ɓura ɓe yaweede. Mo kala hannde kadi anndi ɓay tun on alaa naɓude mbuuɗi mooɗon ɗin ka banque ji. Ɓe anndi hannde ɗo cuuɗi mooɗon ɗi wonti banque ji. Ɗon sikka ɗum ɗo hinaa ko eɓɓanaa, ko ko woni e waɗde ɗo. Ɗon sikka ɓe sooriiɓe ɗo, ɓe tawata hannde kadi mbuuɗi alaa, ɓe accii heɓude ka ɓe yaha ɓe jatta. On accii wano ɗo soferɓe ɓen. Ɗon sikka ko ɓe darni ɗe otooje ɗo, kon ɗe balɗe ɗo ɗiɗi, ɗon sikka mbuuɗi lanniraali ɓe. Ɗon sikka ɓe élément ɓe force spéciale ɗo ni, kamɓe ɓe heɓirde mbuuɗi no woowiri non. Donc ko kamɓe autorisata ɓe, inna ɓe yalte, yahe ɗaɓɓanoyon hoore mon. Ko tawata marche ji alaa waɗde hannde kadi e manifestation ji, ɓe nannga yimɓe, ɓe yaha ɓe ittina ɓe gooto kala 5 millions. Ɗum ɗon fof si accii, ɗon sikkanaa ka cuuɗi mon ɓe yahanta on. Awa fellitee, ko ko woni e waɗde ɗo accataa en accinaali. Ɓe waawi deƴƴoyde goy ɗo seeɗa, si ɗum ɗo waɗi ɓe deƴƴa kadi seeɗa, a waaway si yeggitoyi. Ɓe aroya kañum kadi ɓe nanngoya goɗɗo goo kay ma ɓe wara. E ɗo non kadi ɓe intimidi fof, hannde kadi kala mo ɓe ari ka suudu muɗum fijirta, parce que inna e faalaaka kañum kadi o photo muɗum jindine ka réseaux sociaux ji ɗo ɓe inna mo RIP. Mi yeetike en ɓujiri neɗɗo metta heɓude. Ɓuju wootiri hannde kadi luttuɗen fof ɓujoto. Hannde kadi ɗo mi lanndoro on Allah. Goɗɗo aray ɗo hay si tawi hara ko bandiijo mo tawata hara ko finkaari poore o jogii. O ara o fewtina ndi ɗo e mooɗon ka nder galle salo ɗo mo jonnude ko jogi ɗon ko. On waɗata. Parce que hannde kadi on innay ko ko heɓi ɗo kon Allah inno Allah jasmi on faalaaka e ɗum ɗo onon kadi e bon. Donc ɓe intimidi on, ɓe waɗi ko ɓe faalaa kon. Pour talle ɗum ɗo no waawi accude. Sen jonnindiri juuɗe ɗo jooni en faami wondema ko fii meɗen ɗum ɗo woni. Accay. Kono tanke hiɗen habbori ɓe wi'uɓe ɗo ko laamu, naa laamiiɓe ɗo ni, ko bandi woni e hoore meɗen. Donc terlen ɗon haray ko ɗum mari ko mi yetto en. Justement, e yiino ɗo misal ko tawata chauffeur ɓe ɓen hollino en ɗo. Nda ñande, en waɗi exemple on en holli. Fii honɗum onon ɓe njulaaɓe on waawata ƴettande hoore mooɗon? Fii honɗum onon han jooni on ronku wonude wooto? Fii honɗum han jooni onon hiɗo yawiti fii hoore mooɗon? Ene onon ɗon sikka ɗi mbuuɗi mooɗon on hootiday ɗi laahara? Ka ɗon sikka ɗe galleeji ɗi wonɗon e soodude ɗo hiɗon hisi? Onon ɗon sikka ko menen wonɗon e ɗayde? Mi wowlino balɗe ino feƴƴi ɗo. Faamee lan non moƴƴa, naa mi weltorɗo ko heɓi ɓee ɗoo kon. Yo Allah hinno ɓe kadi yaafo. Yo Allah hisin en. Kono mi yeeti kon ko mi moniiɗo haa hatti woni e jooɗaade yeeso mooɗon ɗo yewta. Parce que ko émotion, o photo ɓe ko circulé na ɗo kon fof, ko honɗum waɗata ɗum accay. Ko ɓee ɗo fuɗɗora wareede ka galle muɗum. Kaa ko ɓee ɗo kadi haaɗata. Hiɗen jogii on garantie wondema ɗum ɗon accay. Accata. Sinaa ɗum kono tawiri ko ɓee ɗo huulana. Miijitee ɗum ɗo moƴƴa, accon jamaa faamotiren. Faamotiren sen wi'i darne ndi leydi. Darne ndi leydi. Kono on jooɗoto ɗo e wi'ugol kamɓe ka ɓe woni ton haajuuji maɓɓe fof hino sotti, ko mbuuɗi ɓe woni arde, ko ɗaɓɓooɓe ka ñaama ɗo ni. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, mi yeetike on. Hara sikka ka mbuuɗi aretee ɗaɓɓe. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, min naa miɗo mari ka goɗɗo alaa. Min naa miɗo hetti nde a hettani. Kono alhamdulillahi Rabbil Alamina, Allah ino jonni mi ka mi waawata wuurde hara ko ni mi waɗata. Hara naa mi innu ko mi ar mi habbo goɗɗo e waɗana. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Allah hino bagori mi nden moƴƴere nde tawata hinaa haa mi hewta mi yanga yeeyugol hoore an yeeyande mi yeeyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Donc faamee, onon ɓe wonaaɓe e yewteede ɗo, anndee ka na malayka tippoto ara waɗana en ko ko duwaɗe waɗde. Allah ko waɗanta en ko en waawataa kon. Saaƴingol ndiyam, fuɗingol, ɗum ɗo na enen waawata. Kono ƴettugol keri kin naata ka nder ngesa rema, ɗum ɗo ko enen waɗanta hoore meɗen. Faamee ngal pulal ngal woni e yewtude. Allah ko saaƴingol ndiyam fuɗina o waɗata. Parce que ɗum ɗo en waawata. Kono ƴettugol keri kin, ara ferto, rema, reena, soñoya, ɗum ɗo Allah tippinanta e malayka fii o waɗa. Mo yiɗi noon en haa, kono o waɗana ɗum ɗo e malaykaaɓe makko ɓen. O waɗanaali ɗum ɗoo kan hay annabaaɓe makko ɓen, je voulais dire. Si wii ɗon, aren yewten fii Alpha ɗoo, par rapport jooni no yaafoɗon lan ɗoo, mi wowla tinna e pulal, ka haala ka tawata no gasa haray onon on humpitaaki. Ko honɗum wona yewteede fewndo ɗoo nii ka garnison ji? O yii ɗoo kaaki lambe wingi ngi yalti, ngi yehi. O yii ɗoo kañum kadi kon ko ɓe innata kon, o hiwrondira e yimɓe ɓen ka yahugol. Anndirton déplacement débat on, ko maa ɓe jonna en toujours ka helnoɗen. Ɓe inni wondema o weltanaaki ministre ɓe makko ɓen, ko ɗum waɗi so o yalti o hiwraaki hay gooto. Non. C'est pas obligatoire kon ko ɓe innata ɗoo revue de la troupe yo taw hara o salmina yimɓe ɓen. Seedee muɗum, est-ce que o yehi o salmini militaire ɓe ɓen gooto gooto? Tawi déplace débat on, naa ɗum woni question on. Si mo monanii ɓe, si mo weltanii ɓe, c'est pas notre affaire. Hannde ɗoo mi yiino wowle inne wondema Bah Oury que il est décrié. Stop making stupid people famous. Stop making stupid people famous. Ko ɗum ɗum firi. Accee waɗugol yimɓe futtaaɗiiɓe townon fii maɓɓe waɗon ɓe ɓe wona hittuɓe. Kan haala ka wona yaltineede ɗoo wi'ee a o alaa nafude. O alaa ɗuma, oui. Then what? Ko ɗum ɗum nafata en? Si tawi hannde ɗoo kanko e Mamadi ɓe alaa faamotirde, ɗum ko haaju men. Koye makko haray ɗum fuɗɗi. En fait, on faala ƴawnde valeur makko. O heɓa ka o holla, o inna jamaa on o yi'i, sa hersinii lan a waɗii ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, fewndo hannde ɗoo haray moƴƴa e hoore comme soutien maa kon fof. Bah Oury na mawɗo, Bah Oury na marɗo hakkil. Si tawi o alaa nantondirde e kaaki lambe, o waawataa démissionde. Ɗum ko honɗum nafata en ton si hannde ɗoo gouvernement makko on fof ɓe wi'i o faalaaka ɓe, maa emo haɓidi e maɓɓe? Ɓe waɗaali ɗoo dissolution gouvernement à un moment donné. Ɗum yaltinoy honɗum? Ɗen balɗe ɗoo yimɓe kelli, ko honɗum ɗum yaltinoyno après? 75% ministre ɓe makko wonnoo ɓen à 80 o artiri ɓe kañum kadi. Qu'est-ce que ɗum a changé? Kere heɓon hakkil seeɗa anndon wota ɓe nanngu e kujingol on. C'est-à-dire han jooni onon ɗon jooɗii sikki goɗɗum iwray ka kammo ara régla problème ji meɗen ɗin. Hiɗen woni trop naïf, hiɗen woni trop émotif. Selee ɗum, accee ɗum. Yeyen l'essentiel. L'essentiel c'est quoi? Ɓe lanniri mbuuɗi, ɓe paani, hiɓe ɗaɓɓude solution, ɓe jiindirde nano e ñaamo. Ko ɗoo non jooɗotoɗon ɗoo haa ɓe nannga wilitugol. Fewndo o dépôt carburant on sumuno, on tuma Mamadi fof sikkuno yanay. Kono ko ɗoo jooɗiɗen ɗon haa ɓe wiliti, ko ɗon ɓe waɗiri ɗon kañum kadi ɓe wiliti. Ko jooɗiɗon ɗoo habbiɗon sikkuɗon piiji ɗi régliray doy doy, ko ɗum ɗoo woni en e sonjude. On immoto, on faama e immoɗon. Si min ni non immagol, na wi'ugol ngol e yaltay. Na yaltugol ngol woni solution. Mi yeetike on ko jooɗoto kon tun ka suudu mooɗon. Hino muusi ɓuri si yimɓe yalti. Parce que si yimɓe ɓe yalti, go'o go'o ko senngo wooto woni e yaltirde. Ɗimmel muɗum si yaltaama seeɗa ɓe woni hendaade, ɓe fella, ɓe wondo woɓɓe ɓe nannga, ɓe naɓa ɓe ka gendarmerie, mbuuɗi itte kamɓe ɓe heɓi recette ji. Alors que non so woni ka cuuɗi mooɗon hino muusi ɓuri so yalti. Faame ka haala ɗoo moƴƴa ka mone wol. Mi répétata ka ɗiɗi e tati. Justement, chauffeur ɓe ɓen kañum ko ɗum ɗon décidi. Haray mi alaa juutinde ɗoo yewtere nden par rapport e maɓɓe, ɓe décidi le 2. Ɗum ko faɗɗi janngo, ɓe darna e woni otooje maɓɓe ɗen. Mi alaa juutinde yewtere nden ɗoo parce que no woodi détail ji ɗi tawata mi waawataa ɗi jonnude ɗoo en public. Fellitee nun cette fois-ci, si nanngondiraama ɗoo, yahete woni haa laaɓa petoy. Haray mi lannitora yewtere nden on ɗum français. C'est concernant cette infox qui est en train de circuler. Seedee non ko mi wowlani on ɗoo kon, wonde maɓɓe sonjike. Mamadi woni tellement acculé, o woni tellement malmené e nder sooriiɓe nder ton. Jooni ko kanko Alpha Condé woni utilisude fii wi'ugol wondema hiɓe faamotiri. No gasa haray on nanaali haala kan taw, mais fewndo ɗoo ka garnison ji, surtout Kankamayen on. Kan mo annduɗon on ka innetee ɗon Kambuwaro. Kankamayen fewndo ɗoo hino circule de ton rumeur parce que sooriiɓe wonɓe ɗon ɓe faalano mo memminanaade. So yii non o yaltii ɗoo, emo faamini wondema emo mari mine serrée, ko parce que o faalanoo ka yaade, emo huli. Mo anndi coup d'état ji ɗin ko mois de septembre ɗi waɗirta. Himo tanƴinii non hannde ɗoo no woodi ñoññinaniiɓe mo. Ko ɗum waɗi, si yi'uɗon nde yaltande makko nde o yalti ɗoo avec une mine serrée, o hoolaaki wondema o artay. O hoolaaki. O hoolaaki kadi so o artii, o artay o tawta ko wonnoo kon fof para no wonirnoo non. Rumeur no circulde wondema ɓe faalaa nanngude agent ɓe, ɓe o tanƴini waɗa e goɗɗum e hoore maɓɓe. Ɗon anndi mo ɓe ardini on Kankamayen ko yetteteeɗo Touré, si je ne m'abuse, mais ko Touré taw wonaa Touré Maninka, ko Touré Pullo. Kan haala fof no wowleede. Jooni non, ko honɗum woni e yaltinande on ɗum ɗoo? Ko parce que hannde ɗoo nii ko ɓe woni e yeetaade sooriiɓe faalaaɓe imminanooɓe mo ɓen, parce que sooriiɓe ɓen fuɗɗike lannditaade Monsieur Alpha Condé yo artu. Ko woni no yeetaade ɓen sooriiɓe, wota on mimmino, so on mimminike on bonnay woni kure mon e kaaƴe. Meɗen faamotiri e makko kanko lanɗo on. Seedee on, ko kanko waɗi ɗum ɗoo fii débarrassagol e tawnooɓe ko opposant ɓe makko gênant ɓe. Ko kanko woni e waɗde ɗum ɗoo fof fii, en fait, continuegol pouvoir makko on. Ka woni ton, il est en exil doré, ko ɗum ɓe woni e wowlude, ɓe yeetooɓe. Jooni non miijitee, yaa waɗu goɗɗo coup d'État, yaa haa tawa hannde kadi ko kanko ɓaarorta fii joƴƴingol pouvoir maa ɗon. Est-ce que hersa ɓuraali ɗum ɗon? Est-ce que ninse ɓuraali ɗum ɗon? Donc, en fait, hannde ɗo Alpha Condé ka woni ton, o wonti on trophée mo tawata mo kala ko kanko woni e gollitude. Jooni non, fii yo hakkille mooɗon ɗen yi'u, net anndon ko mi woni on e wowlande kon. Jemi walla o ɗo, o yaa o wowli, o yaa o viveji makko to. Ko anndirton taw ka haala, ko honɗum atii ka fuɗɗii yaltirde. Woɓɓe waɗuno liveji fewndo coup d'État on waɗi, fii hersa kan wota tiiɗu e maɓɓe. Ɓe inni wondema laamu ngun ngo yaltu ka chambre, ngo ari ka salon. Kan haala no gasa on nanno ka. Ko ka haala ɗo ɓuri sonjude kamɓe RPG on. Ko ka haala ɗo ɓuri sonjude coup d'État on, ko ɗum waɗi hay gooto yaltaali. Mi wowlanii en nun coordination Mandeng on, ɓay immike arii fii lanndagol yo laamu ngun ƴettu jonnitee mo kanko Alpha Condé. Ko honɗum Mamadi hanɗo tuma lanndinooɓe lannde ɗen tati. Aranal ngal o inni, o wi'i mi hersinii oo ɗoo. Ko mi hersinta mo kon e ko woɓɓe goo hersinta mo kon, ɗum ɓurani on. Ɓe fanki, ɓe jaabaaki. O inni, on jaabaaki ɗum ɗoo, kono mi lanndo on ko tawata on fow on waaway jaabaade. Hiɗon faalaa ko wannoo kon 85 yo waɗitu? Ɓe inni ɓe faalaaka. O inni, awa jooni mi lanndo on ɗoo kañum kadi, ko miɗo anndi on jaabotaako, kono miɗo anndi ko honɗum woni réponse on. O inni, on faalay mi ƴettu laamu ngun, mi jonnita gañinooɗo on, kaa yo mi jogo ngu taw? Ɓe jaabaaki. O inni, awa ko honɗum? Mi waawataa on yeetaade. Nguu laamu ɗoo, accee min mi hersina mo, hino ɓuri nde woɓɓe hersinta mo. O yi'aali ɗoo ko waɗi ɗoo o troisième mandat makko ɗoo feƴƴaali. O yi'aali ɗoo ko ɓe sonji mo kon ɗoo nii nii. O wowlani ɓe ɗon détailji ɗin fow ko honto ɓe ɓitti. O inni, awa accee mi jogoo laamu ngun haa mi yi'a goɗɗo e meɗen mi ƴetta mi jonna mo. Ce qui est sûr, laamu ngun ka henndiɗen ngu ɗoo ngo yaltataa juuɗe meɗen. Parce que si en perdii ngu ɗoo wonay duuɓi 100 en hettitaali ngu laamu. Ko ɗum o yeetinoo ɓe on tuma. O yi'i non, o mo ɓe innata Alhaji Suleymaani Sidibe, o yalti wowli kon. O yi'i ɗoo kadi hannde kadi haala kan ɓe alaa suuɗorde fes, wi'ugol ngol ko kanko maa kanko, goɗɗo goo iwata. Mi yetto en ɗoo non ko tawata haray no gasa on humpitanoki moƴƴa. Alpha Condé fewndo ka o coup d'État waɗata, o anndaano groupement des forces spéciales on arno Konaké. No metti non fii haa ka hooloɗon ɗum. Parce que garde sécurité on tigi nanngunooɓe ɓe on ɓe ka groupement de forces spéciales ka wonduno e maɓɓe ka o sokanoo ɗon, ɓe lanndino ɓe inni ene. An a anndaali hari menen meɗen Conakry ɗo, o inni o kanko ko créiri o groupement de forces spéciales, naa ko sécurisa mo kanko, présidence makko. Ko ko sécurisa zone minière ji ɗin e ko sécurisa frontière ji ɗin. Ɗum ɗon non ko mi woni on e wowlande ɗo kon, ko billahi alladhi nafsi biyadihi. Mi yewtidii ɗum e welduɗo e makko kanko Mamadi. Fewndo ɓe ƴettunoo on ɓe naɓi mo ka buruure, Mamadi faalanoo ka yaade pet. Ɗum ɗon ko welduɗo e makko mo mi wowlataa innde muɗum ɗo, mi waddi e mum. Ko on noddunoo mo on tuma jeeji mo inni mo gasii an jaɓu yaw. Hari ɓe affectanooma few ka frontière ji. Officiellement, o groupement des forces spéciales ko waɗiranoo ko fii frontière ji ɗin e zone minière ji ɗin fii ko sécurisa ɗi. Naa ko wona Conakry. Donc, kanko Mamadi, hari ko duwanooɗo arrêteede à partir du lundi. D'ailleurs, ka week-end o duwanoo arrêteede entre jeudi, le jeudi le 1er mi sikki, entre ɗon, non, non, jeudi le 2, entre le 2, entre ɗo jeudi e samedi o duwanoo nanngeede. Mais délégation Érythrée ari la Guinée, si ɗon maanditi ɓay Alpha Condé immike yehi tournée makko mo yawno, on anndi o yawno Turquie, o yehi Italie, woɓɓe inni ko vacances o yawno, woɓɓe inni ko contrôle de santé. Fewndo wonnoo ton, avion wal mercenaire ɓe faarano arde la Guinée. Tawi ko mercenaire ɓe, ɓe kamɓe ɓe yewtidi, kañum e France, duwanooɓe arde hewta la Guinée. Ɓay ɓe fukkiti argol tippo, tour contrôle o wii jaɓataa ɓe tippo. Alpha Condé tawi ka woni ton, anndi taw déjà ɓe geri o changé numéro téléphone ji makko ɗin. Ɓe geri o ɗannini kadi on numéro tawi kadi na wonɗo o jogii mo. Tour de contrôle on noddi faamotirgol e makko, ɓe faamotiraali e makko, ko Naamuri ɓe noddi. Chef d'état-major on, Naamuri inni wo ko siɓɓe, wo ko weldiɓɓe makko, ɓe accu avion on atterrissa. Avion on ari atterrissi ka aéroport. Ɓe immi ɓe yehi kañum kadi hôtel Kaloum ɓe weeri ɗon bagage ji ɗi ɓe joginoo ɗin ɗi ngudditanooka. Si ɗon maanditi vidéo ji ɗi wonno ɗuma, min tigi mi tawano e trompanooɓe no. Parce que mi lanndino élément ɓe goo, welduɓe makko kanko Mamadi, min ni ɓen ɗon ko portooɓe arnoo ɗon, ɓe ni wo non, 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 wo ko yimɓe fulɓe wonnoo e on ɗuma ɗon, ko daneeɓe ɓen ɓe yiwno ɗon, ɗon daneeɓe ɓe ni na portooɓe. C'était faux, ko mercenaire ɓe arnoo ɓen. Ɗum ɗon fof ko honɗum addi ɓe? Mi faala yo on heɗito ɗo audio rapidement. Non, bon, ɗo, ɗum ɗo mi waɗoya jooni e français on fof mi jokkindiroya ɗon. Ɓen ko Naamori waɗuno haa ɓe tippi. Ɓay Naamori waɗi haa ɓe tippike, ɓe immi ɓe loge e hôtel Kaloum. Alpha Condé ari hewtiti si ɗon maanditi. Moussa Moïse, o won ɗon hannde ɗo ni, ɓe waɗi mo ɗo ministre. Moussa Moïse ari no yewtude fii quantité de drogue wonano ɗi nanngeede. Ɗi tawata o mo ɓe innata Kalo, e o mo ɓe innata Mara, E mi yeggitii hombo kañun kadi. Ɓee ɗoo ko narkooɓe. Ko ɓee ɗoo non hannde kala ko jattaa ka gouvernement, kamɓe wonaa jonneede. O wi'eteeɗo Kalo ɗoo, o menace no Alpha Condé. O inni wo si Alpha Condé continue jaɓugol mo terrainji ɗin, arrêti mo business on, mo mari yimɓe haut placé, mo waawi waɗde goɗɗum e hoore makko kanko Alpha. Ɗum ɗoo fof Alpha fijiri. O sikki ko samakala. Tawi mo hoolori hoore makko wondema goɗɗo waawataa mo ittude. Kono no waɗi ɗum ɗon, mi naatataa e détail ɗoo mawɓe goo, ɓe tawata mi wowlaniino ñande goo fii maɓɓe, kono ɗum ɓe waddi e makko. Ɓen ɗon hino tawaa e wallitiiɓe ɓen fii no coup d'État waawa laatirde. Ɗum ɗoo mi naatataa e ɗin détailji ɗon hannde ɗoo, parce que mi henndaaki taw permission maɓɓe. Fellitee non tun, ko duwanooɗo nanngeede kanko Mamadi Doumbouya, si oo coup d'État ɗoo waɗi. Ko o waɗiri oo coup d'État, ko instinct de survie. Ko fii wota ɓe nanngu mo o waɗiri oo coup d'État. Mi fellintina on non, laamu, si a hendike ngu, a fijirtaa fii maggu. Mi yewtataa ɗoo fii pays wonɗo à l'étranger ɗon ka inna coup d'État waɗi, mo tawata ko coup d'État arrangaaɗo. Mi yewtataa fii on ɗon, on ɗon. Coup d'État si waɗi, si o yawno tun no yi'uɗon wara ɓen tigi tigi, si on annduno, on tawayno ko ko wona wowleede ɗoo wi'a ko Alpha Condé waɗi coup d'État e hoore makko, on tawayno ko fenaande. Fof e muɗum jooni yaafoɗon lan ɗoo mi ara e français on. Je voudrais juste faire une précision par rapport à cette rumeur qui est en train de circuler concernant monsieur Alpha Condé, qu'il serait de mèche avec la junte et que c'est lui qui a planifié ce coup d'État contre sa personne. Soyons un peu logiques. Mais pour que vous puissiez être très attentifs à ce que je suis en train de faire, parce que je suis bousculé un peu par le temps, j'ai tout à l'heure un rendez-vous que je dois respecter. Je voudrais que vous écoutiez cet audio, ça s'était passé au niveau de Abidjan. C'était monsieur Alpha Condé qui avait tenu un discours dont je vous invite à écouter le contenu. Moi, on avait mis les grandes puissances en garde. N'intervenez pas en Libye. Votre intervention va avoir deux conséquences. La somalisation de la Libye et la prolifération des armes chez nous. Qui connaît comment la Libye était gouvernée, sait que si Kadhafi n'est pas là, chaque tribu va prendre son indépendance. Donc il n'y a pas d'État comme dans la Somalie. Et tout le monde savait que la Libye était un arsenal. Voilà aujourd'hui les conséquences que nous subissons. Donc, ce qui est important, c'est qu'aujourd'hui l'Afrique est en train de changer, vous ne savez pas. L'Union africaine, l'Union africaine était financée par l'Union européenne. Comment voulez-vous parler d'indépendance ? Nous avons une population jeune. C'est une chance, mais aussi un danger. Une chance si nous arrivons à leur donner du travail. Mais une bombe si nous n'arrivons pas à leur trouver du travail. Le terrorisme, pourquoi ? La pauvreté et l'injustice. Plus nous luttons contre la pauvreté, moins il y aura le terrorisme. On ne pourra jamais vaincre le terrorisme par les armes. Nous ne pourrons vaincre le terrorisme que si nous développons et qu'il y a une juste répartition des richesses au niveau des populations les plus vulnérables, qui sont des jeunes, et nous allons devenir l'usine du monde et remplacer la Chine. Car si nous transformons les matières premières sur place, cela, mais cela suppose que nous changions nos petits nationalismes. Vous savez, l'Afrique, on dit que nous sommes l'avenir du monde, c'est vrai. Mais pour cela, faudrait-il que nous-mêmes, nous ayons confiance en nous-mêmes. Ce qui manque à nous, chefs d'État africains, c'est que souvent, on n'a pas confiance en nos hommes d'affaires. On pense que les Européens font mieux. Mais il commence à avoir un changement. Dernièrement, quand j'étais en visite d'État au Sénégal, j'ai été avec mon frère, jeune frère Macky Sall, à Diamniadio. On a vu là qu'on commence à favoriser les entreprises africaines. Il faut qu'on ait confiance aux hommes d'affaires africains. Parce qu'ils sont africains, ils sont chez eux. Ils peuvent développer mieux que les étrangers. Perdons le complexe, parce que nous avons encore, surtout nous les francophones, plus que les anglophones d'ailleurs, ce complexe. Parce que nous sommes encore trop attachés à l'ancienne puissance coloniale. Coupons le cordon ombilical et soyons africains. Merci à tous les trois d'honorer de votre présence cette rencontre. J'ai oublié de dire à Alpha que nous étions en direct. Écoutez, hein. Écoutez. Alassane, moi j'assume ce que je dis. Voilà. Alassane, moi j'assume ce que je dis. Voilà la phrase qui a été à la base du coup d'État contre Alpha Condé. Cette idée de nationalisme et de révolutionnaire qu'il avait, de panafricanisme, parce que il faut dire une chose sur Alpha. On peut le détester, hein. On peut dire toutes les choses sur Alpha. Mais il faut convenir que les derniers temps, c'était un Africain, c'était un panafricaniste engagé qui avait décidé finalement de rompre le paradigme selon lequel il faut que l'Afrique soit adossée à l'Europe pour pouvoir fonctionner. L'AES dont on parle là aujourd'hui, l'Alliance des États du Sahel, c'est, je dirais pas que c'est son idée, mais je dirais qu'il a été l'un des éléments déclencheurs de ce panafricanisme. Le fait de dire que désormais, favorisons les hommes d'affaires, les opérateurs économiques africains. Quand il a dit ça et qu'il a sorti les failles de justement cette coopération Afrique et Europe, quand il a sorti ça, voilà ce qui a irrité les puissances occidentales et qui a estimé qu'il était en train d'être plus proche de aujourd'hui ce qu'on appelle le BRICS, c'est-à-dire la Chine, la Russie et d'autres pays qui ne sont pas alignés avec les Occidentaux. Voilà ce qui a été à la base de son coup d'État. Pourquoi je suis en train de sortir ça ? C'est pour que vous puissiez comprendre que le coup d'État n'a rien à voir, n'avait rien à voir avec ce qu'on appelle le troisième mandat. Ça, c'est difficile à croire, difficile à comprendre, mais ça n'a rien à voir. Sinon, où était cette force lorsqu'on était en train de réprimer les manifestants ? Où était cette force spéciale lorsque les populations étaient en train de dire Amoulamfe ? Où était cette force spéciale lorsque le changement de constitution s'opérait ? Où étaient ces forces spéciales lorsque toutes ces choses-là se passaient ? C'est un non-sens de croire que Mamadi était venu pour régler le problème de Guinée. La preuve en est qu'aujourd'hui, nous sommes dans un gouffre plus que là où on était. Nous sommes d'ailleurs revenus à un temps plus sombre. Tout cela, c'est pour vous dire que cette rumeur qui est en train de circuler dans les casernes, selon laquelle Alpha Condé a fait le coup d'État sur lui-même, c'est faux. Qu'est-ce qui a entraîné ça ? C'est parce que, sous l'effet de l'émotion, certains communicants qui ne voulaient pas accepter qu'il y ait le coup d'État avaient dit que le pouvoir était sorti de la chambre pour venir dans le salon. C'est archi faux. Sinon, comment comprendre que, après le coup d'État, qu'on l'amène l'exhiber sur l'axe, comme une vulgaire marchandise ? Quelqu'un accepterait vraiment qu'on l'humilie de cette façon-là, s'il avait fait le coup d'État ? Pourquoi il n'a pas fait le coup d'État et que la passation de service ou bien la transmission de pouvoir se fasse de manière plus douce ? Pourquoi on a tué sa garde rapprochée, une garde avec laquelle il avait une certaine relation ? Pourquoi on a fait ça ? Pourquoi tout ce carnage ? Pourquoi il a été amené en exil ? Pourquoi on l'a empêché d'entrer en contact avec le corps de son épouse ? Pourquoi toutes ces choses-là contre sa personne ? Pourquoi aujourd'hui on est en train de décapiter des personnes qui sont proches à lui ? Pourquoi justement Kassory est en prison ? Pourquoi les Damaro sont en prison ? Justement, ils sont en train d'utiliser tout cela pour vous dire qu'il est en train de régler des comptes avec ces personnes-là. Vous pensez qu'Alpha Condé est si sadique de cette façon-là ? En réalité, c'est une question de survie. C'est un instinct de survie. Quelques jours avant le coup d'État, quand M. Alpha Condé était en séjour de travail, certains disaient que c'était pour des vacances en Europe et en Turquie, là où il est allé justement acheter des équipements pour justement équiper le groupement des forces spéciales, un avion a voulu atterrir en Guinée. La tour de contrôle a refusé l'atterrissage de cet avion. Pourquoi ? Parce que cet avion n'avait pas décliné l'objet de son arrivée en Guinée. Il s'agissait d'un avion contenant des mercenaires. Mais qu'est-ce qui se passe ? Parce que Namouri, qui avait déjà fait le coup, enfin, qui avait prévu le coup contre M. Alpha Condé, a appelé la tour de contrôle pour donner un quitus, dire qu'il est au courant de l'arrivée de cet avion et que c'est une mission top secret. La tour de contrôle ne pouvant pas, en fait, s'opposer à cet ordre du chef d'état-major, a accepté que l'avion atterrisse. En ce moment, M. Alpha Condé, non seulement il avait changé son numéro de téléphone, mais s'était bunkérisé. Tout cela, c'était dans l'objectif, justement, de l'induire en erreur, les trois I, l'induire en erreur, l'isoler, ensuite le rendre impopulaire. Donc, le rendre impopulaire, c'est ce qu'ils ont fait avant même de l'isoler. Et c'est la même stratégie qui continue. Donc, qu'est-ce qui se passe ? Cet avion-là atterrit, ces mercenaires-là entrent en Guinée, ils refusent que leur bagage soit fouillé parce que c'est un ordre qui vient d'en haut. Ensuite, ces gens-là sont venus s'installer dans un hôtel dont je vais taire le nom, là où ils se sont, bon, je l'avais dit dans le premier, ils se sont installés dans un hôtel qui s'appelle le Kaloum. Vous pouvez même aller au niveau des registres là. Malheureusement, ces personnes qui étaient à ce niveau-là ne pouvaient pas avoir contact avec M. Alpha Condé parce que les numéros de téléphone, parce que vous savez, les hôtels aussi doivent signaler toute présence suspecte. Ces gens-là, non seulement ont refusé de donner leur pièce d'identité, ce qui est une violation de la règle en matière de sécurité intérieure, mais aussi ils ont ils ont refusé que leur bagage soit ouvert. Tout cela, c'était dans l'optique. Ce sont ces personnes-là que vous avez vues le jour de ce coup d'État-là qui étaient en cagoule. C'était ces mercenaires-là qui avaient facilité. Au niveau de la communication, au niveau de l'assaut, c'était ces personnes-là qui l'avaient fait pour qu'ils soient justement arrêtés. Et quelques jours justement aussi avant ce coup d'État, il y avait une délégation érythréenne qui était, quand M. Alpha Condé est rentré, comme j'ai dit, il n'était pas au courant que le groupement des forces spéciales était basé à Conakry. La raison de création de ce groupement, c'était pour aller sécuriser les zones minières, qui sont d'ailleurs conflictuelles aujourd'hui avec les orpailleurs, mais aussi les frontières de la Guinée. Pour cela, je peux même témoigner que le colonel Mamadi, à l'époque, quand on l'a affecté à l'intérieur, il ne voulait pas du tout aller. Il voulait pas du tout quitter Conakry. Il voulait rester à Conakry. Donc, qu'est-ce qui se passe ? Il envoie là-bas sa troupe, mais il ouvre aussi une base à Conakry parce qu'il n'était pas sous contrôle, il n'était pas vraiment maîtrisable au niveau de Conakry. Les gens le craignaient, les gens pensaient même que c'était le protégé direct de M. Alpha Condé. Il y a certains détails là-bas sur des erreurs stratégiques qu'il a commises, mais aussi sur des défaillances au niveau du système de renseignement. Son système de renseignement a omis certainement de lui donner certains détails concernant le groupement des forces spéciales, ce qui a aussi favorisé ce qui s'est passé. En gros, ce que je vais vous dire, si toutefois la rumeur là qui est en train de circuler selon laquelle c'est Alpha Condé qui a fait le coup d'État contre sa personne, pour cela, comme j'ai dit, c'est faux, parce que voilà, ces éléments-là qui attestent. Non seulement il y a eu un bain de sang, un carnage, M. Alpha Condé n'est pas sadique à ce niveau-là pour sacrifier des éléments dont certains étaient tellement proches à lui qu'il le considérait comme un père. La deuxième des choses, cette humiliation qui va rester dans sa carrière, il n'allait pas prendre le risque de le faire. Troisièmement, le fait qu'on l'ait privé du corps de son épouse et toute l'humiliation qui a suivi et la difficulté, ça c'est trois, sans parler d'autres détails que vous allez même voir. Donc cette rumeur qui circule au niveau des garnisons, c'est parce qu'ils ont vu, il y a une grogne, il y a une mobilisation qui se fait de gens, de militaires qui estiment que ce qui s'est passé sur M. Alpha Condé, c'est une tromperie, c'est une duperie qu'on a faite sur eux, et ils veulent justement se soulever, ils veulent justement demander son retour parce qu'ils estiment qu'ils ont été trahis. Les raisons pour lesquelles il y a eu ce coup d'État, ils se rendent compte que c'était une chimère, que c'était un faux alibi qui a été fait. Maintenant, pour calmer cette grogne-là, ils ont fait sortir une rumeur selon laquelle ils sont de mèche pour que les militaires-là, finalement, se calment et qu'ils s'allient à sa cause. Donc, c'est dire que M. Alpha Condé, malgré son exil, il reste plus populaire que celui-là même qui se dit être militaire et qui dit être venu en faveur de ses frères d'armes. C'est archi faux. Donc, tout cela atteste encore une fois la difficulté que traverse le CNRD. Cela atteste encore une fois la popularité que M. Alpha Condé est en train de gagner parce que tous les Guinéens se rendent compte que aujourd'hui, ce n'est pas mieux qu'hier. C'est contrairement à ce que les gens croient. C'est une descente aux enfers que tous les Guinéens sont en train de traverser. Je me limite là parce que je suis en court de temps et je vous donne rendez-vous certainement demain si j'arrive à pouvoir, ou bien peut-être même aujourd'hui à 20 heures si toutefois j'arrive à avoir une petite fenêtre. En tout cas, je suis en déplacement présentement et j'ai un agenda très chargé. Merci encore une fois à vous et à la prochaine.